الوغ بالنسبه لهنا نطلب منكم انكم تقلبوا هاد لي تكستو هادونا تحولوهم لو لونغاج كورون. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. الوغ ناخذ السيبور اللي عندكم تما في صفحه 73. دونك عندكم هنايا دونك لي اس ام اس، وعندكم هنايا دونك لي ميساج سور لي ريزو سوسيو، وعندكم هنا لو لي ميل فورميل. دونك عندكم ثلاثه لي دوكيومون. دونك هادينا سي ان سو سون دي كوريسبوندون دي كوريسبوندونس. الوغ بالنسبه لهاد لي كوريسبوندونس غادي نحاولوا نديروا لهم واحد لاناليز داكور باش نعرفوا شنو هو الفرق ما بين هاد لي 3 تيب دو les correspondants وشنو هو le registre de langue utilisé dans chaque type de correspondance. Alors بالنسبة للدوكيمون نيميرو 1 دوكيمون A عندك لو جونغ سي ان SMS و دوكيمون B سي réseaux sociaux. D'accord. بالنسبة للدوكيمون نيميرو 3 c'est un mail. D'accord. Alors بالنسبة لو registre de langue utilisé donc ملي كنقولوا SMS donc c'est إلا لاحظتوا هنا مثلا غتلقاو salut ça va bien et toi t'es invité demain au débat n'oublie pas ok t'inquiète pas. Donc هنا هاد الطريقة باش نكتب هاد لو ميساج هذا donc c'est familier. كنستعملوا لي زابريفاسيون اختصارات، ما كنحترموش لي ريغل دو لونغ، كنكتبوا بالطريقة اللي بغينا حنايا. بالنسبه للدوكيمون بي سي كورون. لاحظتوا دونك كاين اختلاف مثلا لا سيمين بروشين نوز افون ان ديبا سور لونفيرونمون دونك سي كورون ماشي بحال هاد لو تكست اللي عندنا هنايا. داكور. الا خدينا لو تروازيام تكست الا لاحظتوا غتلقاو فيه دونك جو فو ريميرسي دو فوتر ميل كوم كونفوني جو فو بري دو تروفي. دونك كاين واحد الرسميه هنايا كتلقاو جو فو بري ليوتيليزاسيون دو فو. D'accord. Donc c'est se tenir. Le pronom personnel utilisé donc غتلقاو tu vous. إلا مشينا لهنا غتلقاو tu donc t'es invité. هنا غتلقاو vous. هيا nous. D'accord. Vous avez deux tu. Donc tu. بالنسبة للتروازيام عندكم vous. Donc les méthodes là celui qui a envoyé c'est Hanan donc c'est Karim ici donc أنا ما كايناش mentionnéش. Le récepteur donc c'est son ami c'est le directeur. Alors بالنسبة les expressions de politesse dans nos documents c'est donc عندكم s'il vous plaît je vous prie. هادو هما les formules de je vous remercier ou je vous prie. Donc ça ce sont les formules de politesse. Donc هادو كنستعملوهم في le registre soutenu. Justifie le choix des registres de langue dans les 3 documents. Alors بالنسبة علاش عزلنا le registre familier في le document numéro 1. Donc هنايا عندكم donc selon la situation, c'est-à-dire selon à qui je parle. Si je parle à un ami, si je m'adresse à un ami, donc je dois utiliser le registre de langue familier. Si je m'adresse à quelqu'un que je connais pas bien, donc c'est voilà donc j'utilise le niveau de langue courant. Si je parle à un supérieur, donc هنايا واحد السيد اللي كنحترمو donc je dois utiliser le niveau de langue soutenu. Alors les messages de documents A et B de langue courante. Alors d'abord هنا نطلب منا ان هذاك les messages اللي عندنا في A ou B نرجعوهم le registre de langue courant. Donc هنا كي غنديروا مثلا salut الا مشينا هنا غتلقاو salut ça va غادي نرجعوها salut ça va comment allez-vous ça va bien et toi ça va bien et toi. Tu es invité demain au débat, n'oubliez pas, ne t'inquiète pas. Donc هنا حولناه le registre de langue courant. إلا لاحظتوا هنايا الطريقة باش مكتوبين لي ميساج هذا سي فاميليي، وهنايا كيفاش قلبناهم حنايا دونك رجعنا لو نيفو دو لونغ كورون. شفتوا الاختلاف فين كاين؟ بالنسبة لجو روتيان دونك عندكم تما dans un énoncé oral ou écrit on peut employer différents registres soutenu courant familier على حساب la situation de communication. دونك إلا لاحظتوا الطابلو عندكم فيه مثلا شويط لي جينيال طابانيول. بالنسبة لابانيول هي لا فواتور ولكن في لو لونغاج فاميليي. Le registre courant c'est votre voiture est jolie. Donc c'est la voiture. هنا مثلا permettez-moi de vous dire que votre voiture est un chef-d'œuvre. Donc là c'est un registre soutenu. D'accord. بالنسبة l'écriture ديال بالنسبة les registres de langue le registre de langue familier كنستعملوا فيه يعني لي زابريفاسيون بزاف الاختصارات مثلا كنقولوا بي اي ان كتعني بيان مور دو ريغ ام دي ار سي توجور
T, G, S, ainsi de suite. Donc نشوفوا هاد l'exercice اللي عندكم تما. D'accord. Alors pas question de partir à la fête, donc c'est familier. J'ai oublié ma trousse à la maison, c'est Coran, donc il y a le respect de, donc ما كاينش مشكل. Auriez-vous l'obligeance de m'aider à porter ces quelques paquets? Donc c'est se tenir, c'est le conditionnel présent. Elle s'est tirée de l'école pour aller voir ses origines, donc c'est Coran. Lors de notre périple au sud du Maroc, nous fûmes subjugués par la beauté singulière des dunes de sable. Et là, حتى الكلمات اللي مستعمل le périple هو le voyage. Donc là حطينايا حتى الكلمات اللي le choix des mots. Donc هنايا عزلنا des mots اللي هما difficiles. Hakima était malade et j'espère qu'il va mieux au courant. Donc c'est courant. Je réécris les phrases en registre courant. Mon copain, il fait un boulot super. Mon ami fait un travail parfait. Où t'as posé ton bouquin? Où as-tu posé ton livre? Ma bagnole sur l'autoroute, il roule. Ma voiture roule très vite. Arrête de rigoler, tu m'as fichu une de ces truies. Arrête de plaisanter, tu m'as fait peur. C'est qui veut aller au ciné? Qui veut aller au ciné? Au cinéma. لاحظتوا أن الاختلاف ما بين le registre de langue familier au Coran. كتلقاو مثلا هنا او تابوزي طون بوكان. بوكان هو بلو لونغاج فاميلي ولكن الا بغينا نقولوا بلو لونغاج كورون كنقولوا لي ليفر. مثلا لا بانيول هي لا فواتور. ريغولي هي بليزونتي. سيني هي سينما. دونك هنايا في لو registre de langue فاميلي كنستعملوا المختصرات. دونك هنا عندكم ليكزيرسيس 3. دونك هنايا عندنا مطلوب منكم انكم تباريو لي مو كي ابارتيان اون registre فاميلي. دونك عندكم لا فراز الاولى دونك شاماياج تقدر تزيدوا حتى لا شيكان ولا زيزاني. بالنسبه لبي عندكم هنايا لاحظتوا عندكم بوكان اون بريك. هنايا دونك un mal de bloc, un mal de tête, une céphalie, une migraine. Donc on a un mal de tête, un mal de bloc. هنا se chamailler, donc s'engueuler, donc la bagnole, un char, donc flotter, mouiller, pondre, scribouiller, Jacette, Cosette, déprime, grisseille. Donc هذول ce sont les mots اللي كينتميو le registre de langue famille familier. الوغ بالنسبه لهنا مطلوب منكم انكم تقلبوا هاد لي تكستو هادونا تحولوهم لو لونغاج كورون. الوغ هنا سي اكسيلون pour demain, ok pour le restaurant. Je veux faire du skateboard et toi du skateboard et toi tu fais quoi? Je t'adore mais je suis occupé. D'accord, اديروا هنا S. Salut, ça va, merci pour ton message pour mon anniversaire. Pas de quoi, je veux te voir dès que possible. Trop fort, j'aime bien utiliser le langage SMS. Qu'est-ce que tu fais? Tu es où? Je t'attends depuis 25 minutes, j'espère que tu vas bien. Donc هذه احنا حولنا هاد لي تكستو حناهم le langage courant. الوغ بالنسبه لهنا عندكم غولي باغ دي فليش. بالنسبه للكافي غنلقاو كافي هذه لابريفياسيون ديالها. افير غادي نشوفوا فين هي افير. هي افير. شونجي دونك عندكم شونجي. اج غتلقى على اج هي. سي شو سي شو. سي سا هي. سي با غراف هي سي با غراف. ايدي دونك هي ايدي. اشتي هي اشتي. سا فا با نقلبوا على سا فا با. هي ça va pas. Donc après après هي après donc arrêter هي arrêter. Donc هذه هي l'abréviation. بالنسبه لهادو كنستعملوا في اللونغاج كورون وهادو كنستعملوهم في لي اس ام اس ولا في اللونغاج فامي فاميليير.